pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Il prüm di da scoula. Mamma, ve uossa, nus stuvains ir. Mamma, nus gnins memma tard. Ma Luisa, nus vains auncha temp avuonda. Scha partins uossa, schi rivainsa bger memma bod. Na, ed he fat giò cun Nazanin. Nus vulains tschanter üna sper l'otra e che vulainsa dir a duonna Seligna? Ma Luisa, forsa cha duonna Seligna voul ella dir chi chi tschenta dasper chi e precis perque vainsa fat giò dad ir pü bod pussibel. Forsa müda ella auncha idea. Ella tschantess dasper quel chi ho la pü buna marenda. Que nu güda bger lupo. La marenda mangiainsa or sün plazza da posa ed adüna nu stu ster quiet a scoula. Ha, tü vest per la prüma vota a scoula. Spetta tü be e garda. Tü gnaros auncha our dal buonder. Ui, vegnan già mias prümas scolaras? Ma bun di, che bel cha vus essas co. Ah, duonna Selina, nus vulevans be dumander, scha nus pudessans chanter üna sper l'otra. Hm, sest, vairamaing vulevi lascher trer la büs-cha per eviter cha tschentan insembel quels chi's cugnuoschan già da la scoligna. Mettè intant vossa roba là suot la fnestra e giè a chanter aint il rinch ch'eu d'he preparo. Luisa e Nazanin tschentan üna sper l'otra aint il rinch. Intant rivan eir oters iffaunts. Ed a pera da nu livrer pü. Adüna dapü iffaunts vegnan in stenza da scoula. Luisa vegn bod stuorna d'inumbrer. Ma David, fa ün po attenziun inua cha tü chaminias, tü stu svuzer ils peis. Alura es rivo il mumaint. A cumainza. Bun di a tuots! Che bel cha vus essas co! Il prüm fa duonna Selina ün gö dals noms cun agüd d'üna balla. Alura declera ella il prossem pass. Ils genituors pon scriver ün giavüsch per lur iffaunts in üna cartigna e ils iffaunts la pon decorer. La cartigna vegn lieda pü tard vi d'ün ballun. La mamma scriva: Chera Luisa, eu giavüsch cha tü hegiast bgeras bellas uras a scoula e cha tü possast imprender üna pruma. Cur cha tia cho cumainza a fümer, es alura ura da gnir a chesa. Tia mamma. Luisa sto rir e fa ün disegn cun ün cho chi füma. Cur cha tuots hem livro, invida duonna Selina d'iffaunts e creschias dad ir dadorvart sül pro davent la chesa da scoula. David riva sco prüm vi tar sar Linard. Oh, che flot cha tü vegns! Tü post güst gnair ils balluns per me. Eu stögl nempe fer aint üna curagia. Inaquella cuorra incunter il tschem Hercules. Hercules cuorra scu ün mez nar. Ils balluns svolan davent e sar Linard prova da'ls clapper, ma invan. Ils balluns svolan già suravi ils chos dals genituors, suravi la plazza da scoula, suravi la scoula, adüna pü insü vers las muntagnas, fin bod sün tschêl. Iffaunts e creschias als guardan zieva. Ad es quietischem. Eu sun uschè cuntenta cha tü nun est svulo davent culs balluns. E sest che, nus laschains uossa zufler sü aunch'üna vota balluns a Sar Linard cun agüd da si apparat e lura ils laschains eir tuots insembel. Babulin, pa pa Babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.